Mira, la performance es excelente. Imagínate poder ofrecer un vehículo completo a los clientes, le resuelve al cliente la necesidad de tener que tratar con distintos fabricantes, porque una cosa es el proveedor, ¿no? Puedes decir, hoy por hoy tenés el camión, nosotros somos proveedores del camión o del chasis para ómnibus o por ejemplo del motor industrial marino. Ahora, cuando uno da el camión, en realidad después se necesita o poner un equipamiento arriba, que puede ser una pera hormigonera, una caja roquera o una caja refrigerada o un tráiler. Lo que ofrece Scania de esta manera, con lo de ofrecer el vehículo completo, es reducir el tiempo de que el cliente se pueda hacer del producto listo para operar en el momento, pero no solamente eso, sino toda la administración de las garantías, de las reparaciones y siempre bajo la supervisión de Scania, de que los proveedores no están alterando ninguna de las calidades de nuestros vehículos en el momento de instalar la caja roquera, la pera hormigonera o la caja refrigerada. Es decir, nosotros tenemos un control sobre la producción, sobre el fabricante de la superestructura y de esta manera brindamos una garantía sobre el 100% de la unidad. La plataforma que está acá, que ustedes seguramente van a saber alguna foto y demás, es la misma. El bloque, el motor puede ser Euro 3 o Euro 6 con pequeñas modificaciones, o Euro 4, dependiendo del mercado. Para nosotros empezar a comercializar Euro 5 es una decisión instantánea, digamos, no hay mayores cambios. De hecho, el motor que está acá es Euro 5. Y puedo confirmarte que lo que habíamos dicho en el sentido de que veíamos un año parecido al 2013 se dio. Y entonces el primer semestre de este año confirmamos eso porque estamos un poquito mejor que el primer semestre del año pasado. Cuando digo un poquito mejor significa que en volúmenes de camiones estamos por arriba, alrededor de unos 100 camiones más. En ómnibus estamos mucho mejor, pero es una circunstancia particular, digamos, creo que en términos de porcentaje, algo así, más del 100% más que el año pasado. En términos de ventas de servicios también estamos por arriba del nivel de volumen del primer semestre del año pasado y esperamos que en el segundo semestre se confirme lo que hemos dicho. O sea que vamos a terminar el año o igual que el año pasado o pareciera un poquito mejor. Y en términos de participación de mercado también tenemos unos 3 puntos más que el primer semestre del año pasado en camiones y en ómnibus estamos bastante mejor, pero como digo es una situación particular, ¿no?